주의 손을 붙잡고 천국에 올라가겠네. 괴로우나 즐거우나 예수가 거느리시네. Imaynalla kashankichis? Ñawirisunchis San Juan phisqapi ujmantapacha. Kaykunamanta kasqa uj fiesta judiopi Jerusalenman Jesús wicharisqa chay chimpayuspa chay punkuman, chaypi ovejas kasqanku chay Betesda nisqa chaypi 5 punkus kasqa. Chaypi kasharqanku cojos, paralíticos nisqa suyaspa chay uj ángel uraykamuspa kuyurichisqa chay tanqueta chay yakuta chaymanta chimpayuytawan tocaykuytawan chay yakuta sanoyaporqanku. Pero kasqa uj runa onqosqa ashkha watastaña chanta imaraykutaj mana yaykunkichu chayman noqa munani yaykuyta pero mana atinichu sapay yaykuyta y Jesús nisqa jatarikuy jatarikuy puriy atin purinaykipaj nispa. Chay día kasqa día de reposo nisqa samarina día. Judíos nisqanku chay saniasqa kashan chay diapi mana atikunchu nima ruwakuyta. Agradeceykichis kay Jesusmanta nuqa parlasqaykichis qankunaman ñawpaqmantapacha mana nuqa creeytachu kani Jesuspi. Nuqa huch'uymantapacha allin pobres karqayku. Chanta 11, 12 watapi chay wataspi Corea llaqta karqa allin pobre. Kunan Corea chay llaqta allin sumaqta kawsakun kay mundo enteromanta nisqa. Nuqanchis nuqayuqta kapuwarqayku uj ch'ikitalla alimento chanta yarqhasqas ima kawsaq kayku. Nuqayku yarqhaymanta kashaspa chay manzanasta mikhunapaj chay waj wasismanta riq kani mikhunaypaj chay chaypi riq kani iglesiaman chaypitaj iglesiapi yacharqani chay jucha nuqa allin juchata ruwani juchallini Dios tata Señor manacha kusisqachu kashan pero mana nuqa atirqanichu lluqsiyta chaymanta. Kapuwarqa 15 watas ñawrirqani kay Bibliata mana entiendeytachu kani imatachus kay niyta munan. 2 kutimanta, 3 kutimanta, 4 kutimanta ñawrispa kay Bibliata kay palabra Dios tatajta. Nuqa ujchachakusaj sunquyta Dios tatawan allin kusikuymanta Dios tata llank'aspa karqa nuqaman nuqawan khuska kaspa. Nuqa mañaspa sapa kuti Dios tataman nuqa yacharqani imaynatachus Dios tata kutichiwan chay oracionesta. Mañakusqasniyta kay Biblia allin p'atu nuqa ñawrini ña ñawrini ashkha kutita leeni kay Bibliata. Kay uj sumaq papel sumaq k'acha papelniyuq pero kay letraslla kaypi kashan. Chanta nuqa leeni chanta mana leenichu chay ñawirispa uj 2 kutipi kay Bibliata rikuyatini sunqunta Dios tatajta. Rikuni sunqunta Dios tatajta chay uj chhikamanta uj chhikan Noqa atini imaynatachus chimpayuni Dios tataman qayllaykuni chay ratomantapacha yachani imaynatachus Dios tata yanapawan, guiawan. Kunan kay Bibliata ñawirinchis chay, chay ñawpaj karqa imaynatachus Jesús kawsasharqa chaypi Señor Jesusninchis kaypi kasasqa nin uj onqosqa 38 watasniyoj kay onqosqa kasarqa mana puriy atejchu chaypi wich'ukuspa makinta ajinata estiraj mikhoj chanta mikhunatapis mana atejchu mikhuyta. Chaypi chay pachapi kasqa uj jatun estanque. Chanta uyarisqa chay yaku kuyurejtin uj pillapis yaykumojtin saneaj chay onqoymanta chanta qayllaykuspa chay estanqueman Señor Jesús tapurisqa chay onqosqata: Saneaytachu munanki? Kay onqosqa runa nisqa mana pichus kasqanta mana yacharqachu pay karqa Señor Jesús nisqa. Chay onqosqa nin: Yaykuy munani, rini qayllaykuni pero ñawpapuwankupuni nispa. Chanta Jesús nin: Jatarikuy puririy. Chanta chay pay confundikuy qallarisqa kay onqosqa. Nuqa purisaj jatarispa mana nuqa puriy atinichu kay imaynatataj nuqa puriy atisaj chayrayku unqusqa kashani mana atinichu nuqa kani uj unqusqa runa puriy atiyman chay imapaj chay kaypi wich'ukuyman imarayku puriyman ima ajinata pay yuyasqa. Chaypi uj chhikamanta cambiay qallarisqa kay sunqunpi. Ah mana yachanichu pichus pay kasqanta pero nishawan purinayta. Nuqa munani uyariyta palabranta paypata. Ah kunan niwan jatarikunayta, ah jatarikuy atisajchu, mana cuestawanchu contratan. Chanta pay piernanta sariytawan piernan piernasnin payta kamachiyninta uyarisqa sayarisani puriy atisani purisani ari ari atini atini chanta puriy qallarisqa. Kay ajinata kay pasasqa nuqapis creespa Dios tatapi Jesuspi nuqa riqsini imaynatachus Dios tata llank'an nuqapi. Uj kuti rerqani Estados Unidos llajtaman uj campañaman. Kay tukukojtin kay campaña chay Angelespi rinay karqa Latinoamericana llajtaman chanta rinay karqa chay llajta karitupi kasarqa chayman. Chanta chay campañata ruwaspa chay Angelespi allin unqusqa tarikorqani. Chanta rerqani Perú llajtaman chay diapi allin unqusqa kasharqani mana predicay aterqanichu. Chanta parlaspa uj chhikamanta kay Bibliamanta juraykorqani. Chanta wicharispa avionman kutirispa karqani Corea llajtaman. Chaypi kajkuna saludawarqanku ña sumajta sumajllawan kutipuy nispa niwarqanku. Chay ajinata despidikuspa karqayku chanta chay pastor Josepanta mana sina rikuy watejmanta rikuy atinichu pastor allin unqusqasina kashan nispa chanta chayaspa Corea llajtaman chaypi ruwasharqayku uj edificiota 8 pisosniyojmanta. Mana nuqa aterqanichu chaypichus chaypi llank'asharqanku chay obrata chayta. Chanta mañakuy qallarerqani Dios tataman, Dios tatay qan permitiway cuerpoy saneapunanta. Chanta uj día noqapi allin kusa karqa. Noqanchis noqayku wajta kaparqayku uj campaña uj tiendapi hina. Noqa munarqani puñuyta chay tiendapi. Kinsa tawa kutita risqa kutimusqa chanta chayman rispa chay piensaspa chaypi tawa kutipi kasqa. Noqa nirqani Señor nuqata sanachiwan piernasniyta Dios tata sanachiwan kay 40 watas pasan kunan kay saludwan ajinata purispa kasani allinlla kasani mana riqsinchis sunqunta Dios tatajta chay qankunajta sunquykichis ujchachakun sunqunwan Dios tatajta chayri atinchis imaynatachus Dios tata yanapawanchis chayta rikuy atinchis. Nuqa pastor sumaq kani chaymanta kay mundo enteropi nuqata riqsispa kasanku nuqa tarinakuni presidenteswan kayta nuqa paykunaman willaspa kani chanta askha runas chay jatun jatunpis qhapajpis pobrepis kachun chayman nuqayku willaspa kayku Dios tatamanta pitaq Diosta pitaq intita cielomanta ruwan pitaq ruwan chay invierno kananta pitaq ruphay kananta ninanta munan kay ñawirispa kay Bibliata nin Dios tata ruwasqa ajinamanta chay diamantapacha ñawiriy qallarqani kay Bibliata chay uj kutita iskay kutita tawa kutita kay Biblia junt'a kasan ñawirinapaj letrasnin uj libro allin chanta ñawirispa kay Bibliata riqsiy atinchis sunqunta Dios tatajta chay sunqunta Dios tataj sunqun qayllaykun sunquywan ujchachakun chayqa Dios tata nuqa ukhupi kaspa kawsaspa nuqa rikuni imaynatachus llank'an chayta kay kaypi pillapis kachun kaypi kajkuna kay sunqun qankuna qallaykunaykichispaj Señorman nuqa predicaspa kani chay motivowan uyarispa kay motivota Dios tata allin kawsasan nuqa rikuy atini chayta nuqa uyarini uj kinsa tawa kutitapis chanta uyarispa askha kutitapis mana allinllachu kay nuqapis a ver intentasaj ujchachakuyta sunquyta ajinata chay sunqunku tiyan kay sunquykichis qankunajta ujchachakuspa kan sunqunwan Dios tatajta chay qankuna qayllaykunkichis sunqunwan Dios tatajta chay Dios tata atin llank'ayta qankuna ukhupi chay allin kusa. Jaqay Corea llaqtapi tiyan uj iglesia juch'uylla. Nuqaman wajawarqanku telefonomanta pastor jamuy iglesiaykuman pastor jamuy qhawarej iglesiaykuta jamuy nuqa ocupasqa kasarqani mana riy atirqanichu. Nuqa participaspa karqani kay iglesia ladopi karqa chayman chanta 10 horas kaqtin jamurqayku kayman risaq jaqay iglesiaman chanta rirqani jaqay uj iglesiaman chay 10 horas kaqtin tutapi nuqa chayaspa karqani. Askha runas ujchachakuspa kasarqanku chanta predicarqani uj horata paykunaman chanta nuqa puñuy munaqtiy uj señora jamurqa nuqaman waqaspa niwarqa waqaspa pay niwarqa pastor mana nuqa munanichu. Tiyayta qosaywan imarayku ñawpajpi casarakuspa noqayku sumaj kusisqa kawsakoj kayku. Chanta kinsa wata pasasqanmanta kay qosan tomay qallarisqa. Chanta tomasqa allintapuni kunan manaña llank'ay atejchu kay qosan. Ña pay tiyallaj tomaspa ujyaspa kay warmiri rej trabajaj llank'aj. Chanta llank'asqanmanta chamuspa kaypi jaqaypi uj patiopi pay pichanan karqa chanta ashkha botellas karqa chaypi chaywan ujyasqanmanta. Kunan pastor nuqa nuqa sayk'uni chay botellasta pichaspa manaña munaymanchu tiyayta chay runawan. Waqaspa waqaspa niwarqa nuqaman. Nuqa nerqani chay señorata ama waqaychu. Q'aya paqarin apamuyku qosaykita. Q'ayantin tutamanta laqhamanta karqa y apamusqa qosanta. Chay qosan sayarisqa chanta kicharisqa chay heladerata chanta uj botellata licormanta apamurqa chanta jich'arqa tomaykorqa ujyaykorqa tukuy chay botellata chanta jamuspa karqa nuqaman. Chan allin q'apasqa kasharqa alcoholwan. Nuqari mana kapuwarqachu nimapis nuqa ima ninaypajpis payman. Nuqa compartisaypis qanman nuqa uj palabrata willarisay qan uyarinkichu arí nuqa uyarisaj nerqa pay. Hebreos chunkapi mask'aspa kayku Hebreos chunkata chijllaynin 14yojpi. Uj obrata ruwaspa pay perfecto ruwasqan cheqan ruwasqanchis chanta santificasqa kasqanchisrayku. Kaypi nin ruwasqa pay niyta munan Dios tata uj ofrendawan Señor Jesucristota pay entregaspa kasqa uj ofrendata jina chanta wañusqa cruzpi chanta pichawasqanchis kay juchanchista y llimphuta saqewasqanchis noqanchis santo nisqata pay noqanchista cheqanchawasqanchis wiñay wiñaypaj. Noqa nerqani kay qosanta ñawrinanpaj kay palabrata kay qosan nisqa chay cheqanta ruwasqanchis wiñay wiñaypaj kay santos kajkunata. Kaypi cheqamanta willasan Dios tata entregaspa kay cuerponta nispa nispa cheqanta ruwasqanchis. Nuqa tapurarqani kay runata qan cheqanchu kanki. Nuqa machani imatataq nuqa cheqamanta kayman. Mana nuqa cheqanchu kani nispa nerqa pay. Mana cheqanchu ichari. Kay palabranpi Dios tatajta kay Bibliapi nin jina. Imaynatataq nin kay palabranpi Dios tatajta. Señor Jesucristo wañusqa chay cuerponta mana santificasqa perfeccionasqa noqanchista. Señor kaspa mana ajina piensasqanchis kanmanchu kikin sapa día tomas Kay pero kay Bibliapi imanintaj? Señor Jesucristo crucificasqa kasqa wiñay wiñaypaj. Qankuna ninkichis mana cheqanchu kasqanta. Chanta Dios Tata cheqanta ruwasqasunki qanta ajinata nisan. Chayrayku qanpaj nisqaykichu sumaj o palabranchu Dios Tatajta allin cheqanmanta? Palabran pejtataj cheqanmanta? Piensasqaychu, piensasqan Dios Tatajta kikinchu, mana kikinchu ujina. Piensasqaychu sumaj o Dios Tataj piensasqanchu sumaj, palabranchu sumaj? Arí, palabran Dios Tatajta sumaj. Cheqan. Cheqanchu, sumajchu? Uyariyki sumajta. Noqanchis tiyapuwanchis askha piensaykunas. Noqanchis chay piensasqanchis kanman pantasqa mana cheqanchu kasunman. Ichari? Pero kay Bibliapi nin palabran Dios Tatajta ajina cheqanmanta sumaj ajinata qhelqasqa kashan ajinachari cheqan. Chayrayku qankunaj yuyasqaykichischu piensasqaykichischu sumaj o Dios Tataj palabranchu sumaj? Palabran Dios Tatajta cheqanmanta sumaj. Chay Hebreos chunkapi ñawrinchis chay palabranta Dios Tata nin uj ofrendallawan ruwawasqanchis cheqanta tukuy noqanchista santificados kajkunata. Qan tomachkanki corrupto nisqa. Pero Dios Tata kachamuspa Señor Jesucristota saqesunki llimphuta. Qan kankichu llimphuchu manachu? Noqa tomani, upyani, borracho kani, pero Señor cruzpi wañuspa pay llimphuchasqa nin y saqesqasunki llimphuta huchaykimanta nin. Kay Hebreospi nin uj ofrendallawan ruwasqa cheqan runasta wiñay wiñaypaj chay santificados kajkunata nin. Noqanchis riqsinchis ñawrinchis Hebreosta chay qhawarinchis chay chunka chijllaynin chunka tawayuqpi nin uj ofrendallawan wiñay wiñaypaj ruwasqanchis cheqan runasta nin. Kay santificado kasqanchis ruwasqanchis cheqan runasta wiñay wiñaypaj chay santificados kajkunata. Noqa parlani qan kanki cheqanchu kanki nerqani chay borrachota mana noqa perfectochu kani. Pero imanisunkitaq kay Bibliapi niwan cheqan kasqayta. Qanpaj nisqaykichu cheqan o Bibliapi nisqanchu cheqan sumaj? Mayqentaq cheqan? Imatachá kay Bibliapi qhelqasqa kashan chay niwanchis chay achay chayku. Qan kankichu perfecto manachu? Perfectochu kanki manachu? Cheqan runachu kanki manachu? Dios Tata cheqan runata saqesunki. Pero pay sapa kuti kay runa upyaj borracho kaspa piensaj mana noqa perfectochu kayman. Chanta kay Bibliapi nin kay huchamanta qan wañuspa qanta saqesunki cheqan runata y qan kanki cheqan runa. Chanta tapurispa karqani watejmanta qan perfectochu kanki, cheqan runachu kanki, mana noqa cheqan runachu kani. Qanpaj nisqaykichu sumaj o palabran Dios Tatajtachu sumaj? Palabran Dios tatajta sumaj nispa. Ah, entonces Dios tata nisunki qanta, qan kanki cheqan runa. Entonces qan cheqan runa mana noqa cheqan runachu kani. Pero Dios tata nin qan perfecto cheqan runa kasqaykita. Qan perfectochu kanki. Ari, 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 pero mana qanpata nisqaykichu sumaj o palabran Dios tatajtachu sumaj. Palabran Dios tatajta chay cheqan. Cheqan runachu kanki? Mana cheqan runachu kani. Dios tata ima nisunkita? Señor Jesús Cristo kasqa kasqa y saqasunki tukuy juchasniykimanta. Entonces kay Bibliapi nin Dios tata qanta ruwasqasunki cheqan runataña. Kaypi ima nintaq Dios tata? Cheqan runata ruwasunki. Dios tata nisunki chay cheqan runa kasqaykita, entonces qan kanki cheqan runa ichari. Ari, ari, chay. Ah, Dios tata nin qan cheqan runa kasqaykita. A ver, ripuy wasiykiman. Ay, noqa perfecto kasqayta, cheqan runa kasqayta. Ay, mana, mana. Chanta riporqa. Q'ayantin día, pues, jatarisqa, kicharisqa heladerata. Chanta botellata jap'itawan, ujyasqa, pay ujyay munajtin. Ah, Dios tata niwarqa noqa cheqan runa kasqayta, mana tomasajchu. Watejmanta q'ayantin día, watejmanta q'ayantin día, uj wata ña pasasqa. Chay jina chunka watas jina, saqesqa chay tomanata. Mana imaginakunchischu uj runa kunan paymanta. Chay noqa uyarerqani chay palabra telefonomanta. Qan, a ver, yaykuy seminarioman pastor kaynin. Ari niwarqa. Hamuspa karqa chanta seminarioman. Tukuchispa chay estudiospa pastorman tukun. Kay runa rikunchik Bibliata compartisqanta kay matrimonio kunan allin kusisqa kawsan. Qhawariychis imaynatachus pay sumaj uyampi. Amén. Ama qankuna piensaychischu mana tomanachu qankuna kikimanta. Ama qankuna piensaychischu mana suwanata qankuna qankunamanta. Ama piensaychischu saqayta llullakunatapis qankuna creellaychis Dios. Dios tata saqaywan cheqan runata. Dios tata mana noqa llullakunaypaj. Dios tata ruwanqa mana noqa suwanaypaj. Qankuna creenkichis ajinata chay. Dios tata allin sumajmanta llank'anqa. 15 semanas pasasan. Noqa rirqani chay llaqta maypichá pay tiyakun chayman. Chanta rirqani chay iglesia pay kasan chayman. Iglesia karqa huch'i. Chanta ujchakuspa karqanku uj 20, 30. Kay matrimonio allin kusisqa kawsakun. Qankuna tomaspa allinta, noqa ruwani allinta, noqa askha cosas malas ruwani, noqa suwani sapa kuti, noqa llullakuni. Qankuna mana qankuna atinchischu saqeyta kallpayachiswan tukuy imatapis kallpayachiswan qankuna mana atinkichischu saqeyta munakunata wajta mana warmiyki kajkunata qankuna kallpayachiswan. Ah, noqa tomanipuni, noqa matikunchu qankuna dejay munankichis watejmanta tomallanta, ujyallanta, Pero pichá tomayta saqen chay ujyanata, qankuna suwayman atinkichisñachu, mana qankunachu chayta llank'anaykichis tiyan. Dios tata kasan kawsaj. Kay Bibliapi palabran Dios tatajta. Chayta ñawirispa kay palabrata Hebreos 10 14pi. Pay ruwasqanchis cheqan runasta kay wiñay wiñaypaj kay santificados kasqanchista. Imanintaj kaypi noqanchis kanchis llullas, suwanchis, kanchis juchasapas, sajra runas, noqanchis Señor Jesús rescatanawanchispaj ruwarqa. Pay noqanchis castigasqa kananchis pay jap'erqa chanta wañuspa karqa cruzpi. Señor Jesús, qankuna yachankichischu wañusqanta cruzpi ichari? Imaraykuchus wañuspa karqa juchanchis nejta. Aunque uj munan tomayta, mana sumajchu lluqsin chay ratupi uj mask'aspa kan Señor Jesusta. Jesús, noqa kani uj borracho. Kunan noqa riqsini uj runata toman allintapuni chanta ujyan unquyapusqa. Chanta doctor 6 killasta tratasqa chanta sañapusqa. Chanta nisqa kay runata doctor qan ujtawan ujyanki chay wañunki. Mana qan ujyanaykichu tiyan. Qan ujyanki chay wañunki, wañupunki pacha. Ari kusalla entiendeni. Chanta altata qusqanku. Chanta wasinpi kasaspa paykuna mikhusarqanku tarde horas. Chanta papasun nisqa doctor imaniwantaj noqa wañusaj ujtawan ujyasaj chay. Mana noqa ni jayk'aj noqa ujyasajñachu. Pero noqa ujyani chay qankuna noqa ujyay munasaj chay qankuna qhechunawaykichis tiyan chay vasuyta. Noqa imatapis munasaj mana noqa tomay atisajchu ujyay atisajchu. Noqa tomasaj chay qankuna impidinaykichis tiyan. Ari sumaj chay familia chanta mana ujyasqachu. Chanta uj wata pasasqa. Chay amigo chay señorpata chay Coreapi festejakuspa kan chanta 61ta juntasqa chanta cambiapusqa kasqa chanta ripusqa chay cumpleañosninman amigonpata. Wawan nisqa papasuy maymantas risanki. Pay nisqa fiestayuq kasan amigoy rinay tiyan. Papasuy pero rinki chay jaqayman askha ujyanapaq kanqa. Ama preocupakuychu noqa ujyasaqchu mana noqa ujyasaqchu. Chanta qan mejor pero mana rinayki papi nispa nisqa wawan. Qan imatataq piensanki chay noqaqta chayraykuchu ninki noqapaj nispa. Noqa yachani wañusaj ujyasaj chay yachaniña mana noqa ujyasaqchu qan imaynatataq niy atiwanki noqata qhawarispa. Chanta ni maynata ruwaspa ripusqa. Nisqa amigosninta noqa onqoykorqani chay noqa tomasaj chay noqa wañusaj nin. Mana noqa ujyasajchu. Noqa llank'asaj chay qankuna noqa chay ratupi mikhunay tiyan. Chanta uj horasmantawan kunan kay amigos ujyaspa karqa, pero ma pay ujyarqachu, chanta pay tomaspa karqa waj cosas. Chay sonqonpi paypata ay ma atarqachu aguantayta chay deseonta ujyananpaj chay alcoholta. Chanta nisqa noqapaj uj chhikitata qoriway nispa nisqa uj traguitopaj nispa mana tomanaychu tiyan nispa ma ujyanaychu tiyan uj chhikitanta nisina nimata mana ruwawanqachu ama tomaychu ama ujyaychu mana cosalla mana wañupuy atiymanchu chayraykulla. Amigosninku nisqanku chayrayku y mana atisqankuchu saqeyta qonankupaj. Chanta qosqa uj chhikanta tomayusqa. Amana noqata imapis pasasawanchu. Chanta chay doctor llullakuwanchis jina noqata. Mana noqata nimapis pasasawanchu nispa. Uj chhikitantawan qoriway. Mana mana imapis mana imapis pasanchu imataq kanman. Chanta qosqa uj chhikitanta ujyasqa. Mana nimapis pasawanchu imatataq chay doctor llullakuwasqa. Mana imatapis pasawanchu imataq pasanman. Qoway waj trabajotawan. Mana imapis pasawanchu tomanaypaj ujyanaypaj qoway wajta. Chanta nisqa ama ujyaychu noqata tomayusqa waj tragomantawan uj tragotawan tomallasqataj ujyallasqataj chay doctor llullaykuwan nimapis pasasawanchu. Chanta kasqa tuta horas. Oh imaraykutaj nanawan ay nanawan ay nanawan ay nanawan y ajinata wañusqa. Ajinata chay runa uj chhikitamanta cosalla kasani walejlla kasani ajinata ujyay qallarisqa. Tiyapuwanchis Dios tata noqanchista waqaychanawanchispaj. Pero Satanaspis tiyallantaj pusaymunawanchis infiernoman mana importanchu uj traguitollata toma ujyarikunki imata chay chanta rinchis noqanchis rinchis jaqayman toman fuman huchata ruwan mas allin cosastachu. Ajina kanchis noqanchis chay runa confiaspa noqanchis yuyasqanchispi chay leypi mana allinchu. Noqanchis uyarinchis chay palabrata ujina kasqanta piensasqanchisman hina chay palabra chay Bibliamanta uyarinchis chay palabra chay Bibliamanta uj chhikan noqa saqenay tiyan ujyanayta chanta saqenay tiyan chay ujyanata mana ruwanaychu tiyan ima malosapis. Noqanchis siente atinchis imaynatachus Dios tata yanapawanchis chayta. Noqanchis yaykunchis uj norma ukhuman chay creenku Dios tatapi chay saqespa chay Dios tataman ujlla kaspa chaypi ni pipis llullakuy atinchischu. Ni pipis atinchu juchallay juchata ruwayta. Chay hucha kasqanmantapis noqanchis destruisqa no pero Dios tata munakuwanchis noqanchista. Chay runa huchata ruwaspa arranqa Infiernoman wiñay wiñaypaj allin sufrimiento jamuspa kanqa. Kay runas mana ni pipis kankuchu chay juchata saqenankuta. Dios Tata piensa watejmanta ujtawan uj kutitawanpis piensallantaj. Chanta wajasqanku Jesusta chay cielopi kasqanta. Y Dios Tata chay kananpaj chay qan wañunki cruzpi chay juchas ukhupi chay chayqa qan wañunki kay juchan chaynejta juchaykichis pichasqa kanqa chay qankuna creenkichis chayta chay qankuna kankichis chay tukuy runas perdonasqamanta cielopi juchaymantapacha kay llajtaypis karqanchis chay guerramanta. Chanta maman wañuspa kay hermanoy karqa cuartelman rispa papaswan rinan karqa chay guerraman chanta yanapaspa qorqayku chay guerrapi. Chanta chay wasipi kapuwarqa chay hermanoy kapuwarqa chay 14 watasniyuq karqa. Chanta chay sullk'a karqa 12 nuqataq 8 hermanoytaq karqa 4 watayuq. Nuqayku wiñaspa karqayku chay hermanoy kuraj hermanaywan nuqayku llarqhayta pasaj kayku imaraykuchus mana mikhunaykupaj karqachu. Chanta tutapi purispa mana riy atejchu kayku mana mikhuy atejchu kayku ni chawpi tukuy nuqayku waqarikuq kayku mana mikhunaykupaj kajtin ni p'unchaypis ni tutapis mikhuy atejchu kayku. Chanta nuqayku tukuy ujllayukuspa waqarikuspa kaj kayku hermanoytawan abrazaykuspa. Nuqaypata kapuwarqa 15 chay watapi nuqa waj manzanasta waj runasmanta uqharikamuj kani. Paykuna cercasta churanku chay chay llant'aswan jina khiskasniyuq kasqa nuqajta kapuwarqa cuchilloy bolsilloypi chay cuchillota urqhuspa nuqa imapis kanman jina chay puntitanta khuchuq kani chay llant'ata juch'uysitumanta jina urqhuspa chanta nuqa yaykunaypaj jina chanta chay llant'ata churaykullajtaj kani. Chanta ashkha suwaj kayku amigosniywan chaypi juchapi nuqa chay juchata ruwaspa rinay karqa infiernoman chayta manchikuq kani rinayta infiernoman. Chanta nuqa rej kani laqhamantapacha iglesiaman chanta juchaymanta perdonakojta rej kani mañakoj perdonakunaypaj. Uj día nuqa ñawirirqani kay Bibliata allin llakiy karqa kay palabra kasqa kaypi ujinata Dios tata junt'achiwanchis Jesús apasqanta juchanchista nuqanchis ashkha juchallinchis. Jesús ni imaynitata pay ruwasqachu juchata. Chanta chay Jesús ajinata pay cruzpi wañuspa perdonapuwasqanchikña pay cruzpi wañuspa pay wañusqa kaspa crucificasqa juchanchis nejta chayratopi imanintaq Dios tata Jesús wañujtin cruzpi tukuy juchanchis perdonasqaña kasqanta. Chayrayku nuqa rejtiy colegioman Rinay karqa escuelaman saqena chay cuadernota nuqa mana kapuwanchu qullqiy uj amigoy chay papasuymanta kapuwarqa uj librerian kapuwarqa. Kunan nisqani chay amigota chay cuaderno qunawanpaq kay imaynataq kasanki kunanchu jamunki arí imamantaq jamunrinkiri papasuy niwarqa nuqa uj cuadernota apanaypaq apay apay imatataq apanki a ver kayta quway chay phisqa centavos nuqataq aparqani papasuy chanta chay phisqa centavitosta pagasqa kasqa amigunman chanta mañarqani papasuyta quway qullqita rantinaypaq chay ñawpaqtaqa rantiqtiyki mana nuqa mana nuqaqta kapuwarqachu kutichinaway karqa cambiota mana kapuwanchu niy nuqataq mana pagaspa apaspa karqani lapiztawan uj cuadernotawan nuqa mana paganichu mana nuqachu pagani pero papasuy pagasqa karqa kikillantaq nuqa pagasqay Señor Jesus mana jucha ruwasqanchu nuqa ruwani chay juchata pero Señor Jesus chay castigota jap'iqasqa nuqanejta cuentaynejta kikillantaq nuqa wañusqa kasqayta chay jap'iqasqa chay castigota arí nuqanchis engañanchis llullakunchis askha malas cosas ruwanchis arí chay cierto nuqanchis juchata ruwallanchispuni kunan runas uyariwaychis. Kay jucha junt'amantapuni pasachisqa Dios tatas Señor Jesusninchista kay jucha kay tukuy Jesusman pasachisqa y chanta qusqa chay castigota Jesusman Jesus crucificasqa kasqa chanta churaykusqa chay uj coronata umanpipis khiskasmanta chay makisninpis crucificasqa kasqa ajinata crucificasqa kasqa chanta ultimopi Jesus nin tukukusqa kasan tukusqa kasan tukusqaña Señor Jesus wañusqanrayku mana wañusqachu pay juchan kasqanraykuchu chay juchanchis niqta pay wañusqa pero aswan importante Señor Jesus nuqanchisnaqta wañusqa ay Señor ay mashkhachus chay nanaynin karqa qan wañunki nuqa juchayrayku kunan juchaypis perdonasqaña graciasta quyki kunan nuqa kawsasaq mana juchata ruwaspa. Qankuna apamunkichis chay sunquta chay uj creen Jesus perdonawasqanchista juchanchista Jesus wañusqa cruzpi juchanchis niqta chaynejtapis hay runas tiyanku mana creey atinkuchu kawsanku munasqankuman jina mana ajinachu kanan tiyan pero nuqa juchallini nuqa llullakuni nuqapis mikhuspa karqani manzanasta wajkunasta wajkunasta imatataq ruwanay tiyan Señor Jesusninchik juchasninnejta wañusqa kan chanta tukuy juchasmanta chay ratuta perdonasqa kasqanku kay sunqunchis qankunamanta kunan cambianaykichis tiyan chay piensasqaykichista arí juchallinkichis pero Engañaspa wajkunata suwaspa, juchata ruwaspa, pero chay juchata Señor Jesús crucificasqa kasqa, pay q'epirikusqa, chay wañusqa kasqa nuqanchis cuentanchispi. Chay tukuy nuqa castigota jap'inay karqa chayta Jesusña jap'irqan nuqanejta. Chay pagasqan Jesús completitota pagapusqa. Pero imatataq nuqanchis ruwananchis tiyan qhipapi? Mana ninachu Jesús wañun nuqanejta, mana ninallachu. Jesús wañun nuqanejta juchay perdonasqaña. Chay fe kanan tiyan creenata chaypi sunquykichispi creenaykichis tiyan. Nuqanchis juchallinchispuni, chanta juchata ruwaspa infiernomanchu risaj, mana jinachu. Nuqa juchallini. Chanta Jesús wañuspa nuqanejta juchaynejta, chay tukuy juchasniy pichasqaña mayllasqaña kasqa. Muchas gracias, Señor Jesús. Kunanmantapacha nuqa mana juchallisaj, pero pantaykullanitaq watejmanta. Señor Jesús nin, mana yuyarikunchu juchanchismanta. Kaypi, kay testamentopi, kaypi resumispa jina cuentasqaykichis. Nuqanchis ukhupi mana kanchu juchata ruwaj, juchanchis kay mundo enteropi tukuy juchanchismanta pasachisqanku Señor Jesusman. Chanta chaynejta Señor Jesús crucificasqa kasqa y yawarninta jich'asqa chay sufrimiento nejta pay risqa. Chay ratupi Señor Jesús mana wañusqachu juchata ruwaspachu, sino chay wañusqa nuqanchis juchanchis nejta. Señor Jesús chay wañusqa chay cruzpi wañusqa chay pagaspa kasqa tukuy juchanchismanta. Amén. Yatiykichischu tukuy uyarejkuna. Amén. Amén. Nuqa juch'uy kashaspa llarqhawaj nuqa trigota uqharimuj kani, chanta nuqa ruwaj kani, chanta qhaqoytawan p'ukuytawan chanta llant'api ruwaj kani sumaq misk'ita mikhuj kayku. Chanta rispa chay huertoman chay manzanata rispa, chanta rej kani chay vecinomanpis chay takita riq kayku chay vecinomantawan. Nuqa suwaj kani, nuqa llullakorqani, nuqa karqani uj runa rinay karqa infiernoman, pero Dios tata munakuspa nuqanchista chay munakuspa nin Dios tata kay mundo kay mundota quwasqanchis wawa uj k'ata wawanta, chay wawanta quwasqanchis pichá paypi creenqa chay mana pierdekunanpaj kawsay wiñay wiñay kawsay kananpaj. Nuqa ñawpajpi llullakorqani, nuqa mikhorqani chay manzanata chay wajkunamanta nuqa trigotapis apamuj kani, nuqa chanta nej kani pero chanta qhawarispa chay Bibliata chay jucha chay castigo chay juchata nuqa Jesús jap'isqa chayta chay wiñay wiñaypaj chay jucha perdonasqaña kasqa chanta kusisqa kashani chanta kay juchay mayllasqa kasqa juchay pampachasqaña Señor Jesús chay ratupi crucificasqa kasqa nuqa juchaynejta pay wañusqa. Chay juchay, chay juchay pichapusqa kasqa chayta rejsisqarani. Amén. Chay ratupi mana noqa juchallillarqanichu, sino juchallispa chay chay junt'aspa chay perdonapuwasqa. Kunan Dios Tata qhawarisunchis sunquykichista qankunajta. Señor Jesús cruzpi kasqa kasqa Bibliapi ajinata qhelqasqa kashan juchanchis mayllasqaña kasqanta perdonasqaña kasqanta. Qankuna ñawrinkichis chay creenkichis chay chayta creenkichis chay imataq sunquykichispi kan. Ah, Señor, gracias chay juchayta noqa ruwasqayta Jesús wañunña cruzpi tukuy juchaytapis perdonapunña. Jesús wañunña noqanejta y tukuy juchaspis perdonasqaña kasqanta. Chay fe kajtin, chay fe amén. Amén. Kawsaspa kay mundopi chay askha tiempopi chanta wañunku, chanta wañujtin tiyan iskay opciones rinay tiyan infiernoman o hanaq pacha llaqtaman. Señor, noqa juchallini askhata. Señor Jesús, chay hap'iqasqa tukuy noqa castigasqa kanayta pay castigota hap'isqa. Noqanchis wataqmantapis juchallinchis, pero Jesús q'altuntaña chaytapis pichanña chayrayku gracias qoni qonaysiyan juchay perdonasqaña. Chay sunqunpi ajinata creen chay runa chayqa a juchallichunpis tiyapun uj sunqu paz chay sunqunpi tiyan paz agradecen a noqa creespa Diostaman a chay sunqun tiyan agradecenanpaq Dios Tatata. A chayta rikuspa a kay runaqa a qan creenki juchayki perdonasqaña kasqanta. Qan a rinayki tiyan cieloman riy atinki. A noqa juchallini infiernoman riy entonces infiernoman. Chay runa mana sumaq yachaspa mana atinchu juchanta juchanmanta salvo kayta. Kunan día mana atinichu cuentasuyta tukuy q'altunta, pero sunquykichispi qankunajpi kayta yuyanaychis tiyan. Mana ni pipis juchata ruwaj mana kanchu noqanchis ukhupi. Kinsa 20 30 40 qankuna ukhupi wañunkichis. Mana noqa kunanmantachu parlashani kay mundo noqanchis ripusunchis kay mundomanta ma noqajta tiyapuwan jucha. Noqa mana chay imaynata kanman. Kay runas creenku kay palabrasta chay Dios Tata nin palabranpi Dios Tata mana llullakunchu. Dios Tata paqaspa cruzman na perdonaway tukuy juchay ruwasqayta. Ajinata uj pata tiyan chay sunqunpi chay conectakunan uj chay chimpayunan tiyan sunqunman Dios Tatajta. Ah, qan yachankichu Jesús wañusqanta juchaykimanta y perdonasqa kasqankichaña. Arí, Señor, muchas gracias. Agradecespa kayku. Arí, Jesús wañurqa cruzpi noqanejta. Ah, chaqanmantapuni noqata limpuchawan juchayta achay qhelqasqa kashan. Chay tiempomanta ñawpa tiempomanta pacha chay 16 watapi kasajtin suwaspa karqani llullakuspa karqani noqa manzanasta hap'ej kani chay waj huertomanta urqhuspa chanta ñawrispa Bibliata Jesús wañuchun juchaynejta chaypi Jesús perdonapuwasqa chay juchaymanta chay ratomanta pacha Señor Jesús noqawan kaspa noqata noqa munani cuentasuyta qankunaman imaynatachus noqa ruwani. Qankunapis creeychis Jesuspi. Juchanchisnejta Señor Jesús munakuwanchis. Mana infiernoman rinanchispaj. Crucificasqa kaspa cruzpi Señor Jesús, muchas agradeceyki. Qankuna ñawirinkichis uj chhikamanta Bibliata chay, qankuna riqsiy atinkichis chayta. Chanta yaykojtin chay sonqo, chay sonqon Dios tatajta mask'aspa kanqa qankunata. Agradeceykichis allintapuni chay sonqoykichis kanqa. Noqa sonqoykichispi kan chay noqa ladunyanay tiyan ujyanaymanta alcoholta, noqa chay cieloman rispa kaponqa uj agradecimiento chaymantapacha noqa estudio bíblico kaspa convertikuspa karqani pastorpi. Chanta mundo enteropi noqa karqani. Chanta Señor Jesús wañuspa crucificasqa y noqanchista saqewanchis llimphuta chay cheqan chay parlayta noqa willaspa kani. Dios tata munan creenanchista chaypipis mana. Aunque pay perdonawanchis noqanchista. Mana creenkichis chay sonqonchispi kanchis juchasapas. Tukuy jucha ruwaspa cree Jesucristo crucificasqa wañusqa chayrayku agradecesqa sientekuni. Allin kusisqa kani chay sonqo agradecimiento kajtin. Kay uj runa kajtinpis qankuna wiñay wiñaypaj riy atinkichis cieloman. Tukuy piwanchá tarinakunchis chay cielopi rikunakusunchis. Qankuna ni siquiera infiernoman rinkichischu. Rinsunchis infiernoman chay mana ni pi miserablepis kanqachu kay cieloman. Señor Jesús pay hap'iqaspa kasqa, hap'iqasqa kasqa. Ya mana creenchis paypi chay allinta ripun. Chay creespa paypi uj sonqollawan Dios tata qankunapi atinkichis hap'iqaytawan. Chayrayku Dios tata llank'anqa sumaq jatunmanta qankunapi. Noqa kay mundo enteropi willaspa kashani ashkha. Chayrayku kusikuywan kusikuni kay Señor Jesús crucificakusqa, pay crucificasqa kasqa cruzpi tukuy jucha ruwasqanchista pay hap'iqasqa. Chanta rispa chay libreriaman chay amigo chay amigoymanta chayta apamuspa chay papasniy pagan chay chay cosota mana noqa deudornachu kani. Ari, cierto, noqa juchata ruwani, pero Señor Jesús chay castigota hap'iqasqa tukuy ruwasqanchismanta. Dios tata niwanchis mayllasqa kasqanchista, santificasqa kasqanchista. Kunan, Señor, creespa Jesuspi, qankuna kawsankichis agradecespa sonqoykichispi Señor Jesusman chay. Chay qankuna juchaykichis imaynatataq perdonasqa kasqa. Chanta mashkha wataschus pasanqapis. Mana kay jallp'a patapichu, nitaq Coreapichu. Noqanchis rikunakusun cielopi. Qankuna creenkichis sumaqmanta chay mana infiernoman riy atinkichischu. Ari juchata ruwanchis, juchallinchis, pero Señor Jesús hap'ispa kan chay castigota juchaymanta. Noqa rinaypaj cieloman mana ninachu nimatapis. Tiyapusunaykichis tiyan chay fe. Amén. Noqanchis rikunakusun cielopi chay. Chay pastor Oxoparpata predican allin sumaq karqa. Chay mundo enteropi rikunakuspa chaymi presidentesman ministrosman. Nuqa tarinakuspa karqani askha runas famososwan. Chayta nuqa cuentaspa kani. Chay runa chay Biblia ukhupi nuqa picharini chay Bibliamanta. Uj kutita uj watapi rirqani Bibliaman. Chanta nuqa anuncianaypaq chay palabrata rispa karqani nuqaman. Nuqa munani qankuna creenaykichista. Ama kayta qhipaman laduyachiychu creeychis ajinama kasqanmanta. Chay perdonasqa kanaykichispaq huchaykichismanta. Entiende atiykichischu, entiende atiykichischu. Makiychis uqhariychis pichá creenkis chay. Amén. Muchas gracias. Ahora mañakusunchis. Dios tatay, qankuna nuqayku agradecespa kayku. Qan nuqayku kawsaspa kay hanaq pachapi. Nuqayku huchallispa nuqayku mereceyku destruisqa kanayta, pero Señor wañusqa huchaykunata huchayku mayllasqaña kasqa. Mayllasqaña. Tukuy creey atinkuman, tukuy pichá creey atinku, huchankumanta mayllasqa kasqankuta creechunku, rinankupaq hanaq pachaman. Haqay hanaq pachapi tarinakuspa permitiwayku haqaypi kusisqa kanaykupaq. Señor guiawayku sunquykuta sapa ujkuna paykunaman. Yanapawayku chay Espíritu Santo agradecespa kayku. Qanta mañakuspa kayku Señorpa Jesucristo sutinpi. Amén. Agradeceykichis tukuy qankunaman.